Masuak TV baliak. Ah, tu dah. Eh, mulai lah, Mak, lai, ko yo. Eh, pantang. Assalamualaikum. Eh, lah lamo lah kamari, Mak. Waalaikumsalam. Iyo, lah, iyo, lansuang lah, iyo, iyo. Masuak TV ka ndak ko? Iyo, iyo. Ba ko buak ko, bakarek ko kini ko. Ah, itulah. Iyo, agak lain lo ko, Mak, potongan ini, ah. Bagunjuang buih den jadi dek tukang pangke ko. Den suruah Mak Tapin ditagah tapi ko sajo jadi, eh. Oh, dek tu. Cek den ko panyakik lo. Panyakik kali kan, Mak. Lansuang kali. Jadilah. Yo, welcome back to my channel, Basamo Paling Sabujang. Kreator. Eh, tapi kini ko ndak di Ujang, Mak, kini dah, nak. Iyo, nak. Ndak tayang di situ, Mak, kini. Ndak main film, ndak. Awak kini di Welcome back to my channel, Basamo Maju Bulek. Channel. Itu tu, ya, ya. Iyo, channel. Ada produksi banyak, Mak. Iyo, ya, ya. Salam baik manonton sanak. Kini Bulek ko ateh episode bara ko lah, ndak tantu doh, aduh. Dan kami akan berkolaborasi samo Ajo Bulek Channel. Salamaik manyaksikan karya kami. Tarimo kasih banyak. Abih ayam isi. Eh, mandi. Makan ni, Bang. Lah, Jang. Ah, kalua, Jang. Pawik lah, ita siang minum pagi je lah, Bang. Lamo nah. Lah, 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 lah. Tak jawi tu. Nah, ko. Ayam nak do, anu lah do, jangan. Alah, abih ayam awak sado, eh. Kena abih dia musang, eh. Lalu cieknyo. Cubo mati aku ini kah? Tukar je jokok, eh, ko. Nah, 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 Surya, lumayan apik ni. Dia nak, ayam ko dia nak abih dia, dia kacau. Jadi, Ara sama Fani yang dari kampung ini ya, yang, iya, Kak. Ah, yang kemarin saya hubungi ya. Iya. Jadi gini deh, Kak. Kakak arah ke sana, kita berdua arah ke situ. Oke, Ara. Sampai ketemu nanti ya. Ketemu nanti, Kak. Adiak kanduang di rantau urang, pangko apo lagu nak ado. Ah, kulai. Ah, paku lah ujuang ai tingga dah. Permisi, Pak. Anu itu. Onde. Bisa minta waktunya sebentar, Pak? Eh, bisa, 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 bisa. Cewek, Pak. Halo, geng kayak ko. Jali. Pak. Iyo, iyo. Masuk dulu. Saya Tia dari Agen Asuransi, Pak. Apo jua tu? Onggok bali, Pak. Bisa bara bali tu? Mohon maaf, Pak, saya bukan jualan. Saya ingin menawarkan kepada Bapak beberapa asuransi. Contohnya ada asuransi sakit jiwa, asuransi kecelakaan, asuransi pencopetan. Oh, asuransi sakit jiwa. Berarti ibu yang marawat, nak? Ya, saya mengurus asuransinya, Pak. Ayo, awak sakik mah. Nah, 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 nah. Cepat. Ambil. Wah, aduh, sangaik lagi lah, kita dah jauh. Cewek den lari, antah ka mano. Deh, ko kan kalamaknyo ko. Eh, kopi lawan nyo nah. Jalan dulu je mah. Emang lah, iko lah buang ini. Iyo. Dia duit salapan je iko dia ko. Ah, itulah, jangan lihat duit, lihat ado minum kopi lah, pau lah, wah, lah sekian hari ko, iya. Pegang pisang kawan tu mah. Iyo, iyo. Nah, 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 jangan capek lah, jangan. Ai, matahari, eh. Abih ba ko? Tagak yo nang ka lai. Wih, gai tunduk lai gai, eh. Dek sia ko lah, eh. Lah cok lalu siko si Ujang. Cek Jo. Jali jo dia. Namuah dah. Pinang sorang eh, ya. Namuah, den intai paja ko dah. Dah dalam tu sapinggang ko. Jangan mafiak, paja tu dah maliang ko, ya, dah. Janganlah, pergi dulu ah. Nah, lai, Mak. Oi, Jang. Alah, tu carita. Aduh, Ma. Saya mai kayo je tu, Jang. Ya. Ma batin, Jang. Ya, ya. Apo? Bos, kok? Laki ya. Ah, iya sih, balik. Eh, baik, Jang. Ah, ni nak ado. Apo nyo ko, ah? Ah, tu, Jang. Jan di minggir, lek. Okok, okok, ah. Oh, entah, Jang, eh. Entah, jadi beli okok jo, Ma. Capek lah, ha. Ajak lu, ah. Kau ni jas ni, sus ni tukang, ah. Agak tak boleh le, kau le. Capek baliak kok kita lama. Aku aja, ah. Dia lah pernah, eh. Menyesal lu, ah. Lu mi sejang, ah. Iya. Minyak tangan, Jang. Memang minyak tangan. Iya. Kenapa sih orang di sini nggak ada yang tertarik sama asuransi? Permisi, Pak. Iya. Boleh bicara sebentar? Lamo ndak baa dah. Oh, baik, Pak. Ya. Ah, tapi karena ari agak ranai-ranai sikit, di rumah aja kita mau tanya. Oke, Pak. Ya, nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Ya. Oke, saya dulu atau ibu dulu? Dulu aja, Pak. Oke. Ya, silahkan duduk, Bu. Oh iya, Bu. Jadi, manga kito, apo cito yang sanang, Bu? Terima kasih sebelumnya, Pak. Jadi, saya Tia dari agen asuransi ingin mengajak Bapak untuk mengurus asuransi, Pak. Asuransi? Oh ya, mantap sangaik itu mah, kalau kayak gitu. Jadi, apa saja, apa asuransi itu namanya itu, Bu? Banyak sekali, Pak. Banyak. Ada asuransi sakit jiwa, terus? Ada asuransi kecelakaan, lagi? Asuransi sakit. Sakit? Iya, Pak. Oh iya, Bu. Nanti kalau saya kecelakaan atau kena jambret, Ibu yang akan merawat, kan? Iya, Pak. Jadi saya yang mengurus dan menghandle semua asuransi Bapak. Barasiah, ado ka ganti bini deh. Iya. Berarti Bapak sudah setuju ya untuk mengurus asuransi? Sangat setuju sekali kalau Ibu yang mengurus. Oh, jadi harganya ini ada tertera di sini, Pak. Ya. Jadi ini ada harga terendah, yang menengah, dan yang paling tingginya, Pak. 150 ada juga, ada yang 200, ada yang 500 ribu juga, Pak. Mengerti, Pak? Ya. Oke. Jadi Bapak mau ambil paket yang mana? Oh, kayak gini aja, Bu. Langsung aja paket yang paling tinggi aja lah. Oh, paling tinggi 500 ribu, Pak. Iya, nanti saya ambil pitihnya di dalam dulu. Ibu tunggu sini aja ya, ya. Baik, Pak. Nah, ya, sebentar ya, Bu, ya. Iya, Pak. Eh, Julian. Eh, Badai. Yo. Ado kaba saketek mah. Ado. Anu mah. Ado pitih tatak tau. Pitih ndak ado doh, pitih kain uda deh. Andai ndak salah tu doh, 500 ding eh. Awak masuak asuransi, jadi kalau sakik dirawat dek cewek, cak manau. Wah, cak berarti sinai. Ah, yo, tenang lah tu, buka beko. Dek tenang ni kok lah. Yo, nah lah. Nah, serius. Ayo, ayo, ayo lah. Ayo, mau, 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 pitih tu, pitih tu mah. Ah, kau tenang aja, tunggu aja kau. Beko minta nomor, lah, lah, lah. Itu, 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 itu. Kita yo bana di bulek tu. Apin ah sudah dapek nomor cewek eh, kan. Oh iyo, maaf ya, Bu, agak lamo Ibu menunggu. Nggak apa-apa, Pak. Nggak apa-apa ya, Bu, ya. Ayo, senang sangat hati saya, Bu, ah. Jadi gimana, Pak? Ya, ni, Bu, ah, ni dah cukup uang saya ni untuk masuk itu. Baik, Pak. Saya akan tulis nama Bapak. Nama Bapak siapa? Nama saya Julek. Umur 26 tahun, masih duda. Ya, senyum Ibu manis sekali. Terima kasih, Pak. Iya. Jadi Bapak udah setuju ya bergabung dengan asuransi saya? Sangat setuju sekali. Selamat bergabung, Pak. Iya. Tapi nomor WA Ibu ada kan? Ada, Pak. Ada. Tulis aja lah di sini. Udah. Udah. Ya, makasih banyak ya, Bu, ya. Sama-sama, Pak. Ya. Saya permisi dulu ya, Pak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, Bu. Iya, Pak. Oh, beko kalau seandainya awak kenapa-kenapa, Ibu yang merawat kan? Saya yang mengurus asuransinya, Pak. Ah, ya, saya senang, saya senang, saya hati saya, Bu. Ya, Bu. Eh, ka ma awak lai ko? Eh, itu caliak. Tu ado urang baduo. Awak tawaran lah. Lah, pai tawaran. Eh, buat apa awak kajang? Tik lai. Hei! Ang dek ang, Pok. Ado cameh. Ha, masih dek, Mak. Da, maaf mengganggu. Buliah minta waktunya sabanta, Da? Jadi, ndak baa doh, tapi awak baiyo ka kawan awak anta lubuk deh. Manga lah awak angku ah. Ha, nyo awak anta. Aduh, tu lah tempat tanyo lelek lo. Ha, jadi, Buk, ndak baa doh, Buk. Ndak baa, ndak baa. Ajo kini siko tagak ko ah. Ha, iyo, Buk, ka tapi ko lo ancak, Buk, nak. Urang lalu-lalu, ko sagan, Wak. Cubo lah dulu. Cek iyo, cek den, Wak, anggo. Dulu lah, Buk. Kami dari agen asuransi ingin mengajak Uda-uda untuk mengurus asuransi. Oh, dah tu, dah tu, Jang. Baik, Jang. Oh, tu, Jang, nak. Antu lah tadi, eh. Eh, tu kali, anak, anak baru, anak, anak baru, Buk. Anak baru. Dulu tu nak, Buk. Ah. Namo urusan, Buk. Buk, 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 Buk. Kan ibu je kan? Iya. Ibu je kan? Ah, iyo kan? Iyo, iyo je. Ah, apo baco tu, Buk? Oh, ado nak anu, daftar, tu, iyo. Alah. Brosur, namo, Buk. Brosur, namo, brosur. Ado dah. Ah, brosur lo. Ko dah pilihannya banyak, dari yang terbesar sampai yang terkecil. Ah, yang paling ketek ko lah. 150 ko suai nah, suai nah, Jang, nak. Baduo buliah tu, Buk? Buliah dah. Ah, tapi kalau baduo tu 75 surang tu, tapi baduo lo tu kan. Iyo, baduo lah semuanya. Yo, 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 yo. Ah, tunggu santai, Ibu, siko deh. Awak jan Ibu kama-kama nak. Ah, pi lalu. Mantap, Bu, ya. Pitih ka dibik sawah dah tiga hari. Iyo, tunggu, tunggu Ibu santai deh. Ko tinggal dulu. Ya, ini tu, aduh, ini boleh, Bang, Wak. Awak tu cewek cantik ah, anak ni, Bang, ah. Awak ni pun, eh. Mana mati dia nampak dia? Nak, nak, lo, Kak. Nak, lah. Tapi tolong ada mencik di sawah dia, suruh dia. Baru bulan lai sini dia. Duo kali bayia, 2 minggu lai tibo. 2 minggu lai. Ayo, bialah, ko lah, bakomando, eh, tarik. Ayo, Bu, nak ado, Bu, iyo, ado, Bu. Langsuang sakali. Langsuang sakali, Bu. Awak daftar sakali, Bu, ah. Ah, lah, Bu, lah. Apo, lah. Namo, Pak? Ndak, tahu Ibu, ah, tahu Ibu namo kan? Ah, Bu, Bu lah tulis namo tu. Tulis namo tu. Ah, namo Uda tadi lah Diki. Ah, alah tu lah, lah. Ni, waang ko anjing lah. Eh, Bu, permisi, Bu, Bu. Rancak mintak nomor HP deh. Iyo. Bisa awak mahubuang ni. Malah. Mahubuang ke? Iyo, itu. Iyo, kalau dia dulu, dia mah. Bu. Ah, dia cek lai, Bu, ah. Apo tu, Da? Kama ka apa, apa, tembakan, Bu, iyo, Bu, ah. Tembakan, Bu. Agiah, agiah awak nomor. Kok sakik ko tangah malam, baju deh, Bu. Ah, iyo. Agiah, agiah nomor HP tu. 5.000 ko? Iyo. Aduh, nak. Sembarang lah, sisi. Ah, iyo. Ah, cuba, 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 cuba. Tak ada demo ko. Alah, Da. Lah. Tapi mangarati Uda tadi tu, tu. Ndak baa tu, Da, yang penting awak dapek musabah. Iyo. Mati den intai. Buang lah. Hei! Bila paku jang, paku lamak mah jang, paku. Paja ko nak makan deh. Paku tu ni jang. Mati deh siram je iye. Jang. Ih, pancang juo jang. Pade. Pade deh, no, nah. Wah, kalamak dia, Bang. Bagak, eh. Bagak, eh. Ah, ni mah, eh. Ah, pulang dulu. Tadi aku baca. Lambek bana mantan kok. Lamah bana. Aduh, tilan tu sana ada. Ada tilan, nak salah tu dah. Ah. Akhirnya ko, ah. Tumbukan je lah. Tumbukan ko, ah, ni lah. Tumbukan baa? Tumbukan ko, ah. Duduk ni kajo. Enggak. Salah? Tak dok beko ni nak jo baleh, ah. Ah, dah nak, ah, dah. Tumbukan jangan tendak, jang. Lah, jo lah. Pek lah. Tumbukan, tumbukan. Ah, ah. Ya, benar lah. Benar. Wah, sejak ah. Eh, mangai je bulek tu. Ha. Ngetak, ngetak, eh. Nah, dah, cepet lah, cepet lah. Dulu, dulu. Lagi kecok. Ah, lumayan. Lumayan. Ara, Fani, gimana? Udah dapat nasabahnya? Lumayan sih, Kak. Dapatnya cuma dua orang. Nggak apa-apa. Udah bagus tuh. Kakak tadi udah dapat juga satu orang. Bu, Bu, Bu. Alah, Bu. Rawat kan, Bu. Sini, Bu, Pak. Lah, bangkak-bangkak. Ah, ini, Bu, ah, ciliak ni, Bu. Alah, bangkak-bangkak lagi hijau ya muka saya. Bisa kita rawat sekarang, Bu? Mohon maaf, Pak, tapi nggak bisa gitu konsepnya. Soalnya kalau asuransi harus 1 kali 24 jam baru bisa aktif. Gitu, Bu? Iya. Ayo, Bu, bisa dulu dirawat, Bu. Manga aja tumbuah di jang tu deh. Ndak, Bu, bisa dirawat, Bu. Kalah aja takui di jang lah. Anu mah, so naik jang tu disuruah manumbuk dan supaya bisa dirawat di ibu ko. Tunggu, mohon maaf, Pak. Kalau disengaja seperti ini, nggak bisa dapat asuransi, Pak. Jadi? Ya, nggak bisa saya mengurus asuransi untuk Bapak. Waleh, tilang mati den. Di siko ngumpul je dah. Ah, ada ibu-ibu cantik tadi. Ibu cantik semua. Iya. Aku mangan. Apa melinju je dia? Tadi kan. Ayo. Mau mana Korea, kan? Korea ada kan? Iya. Aduh. Ampun, Jo. Ampun, dah. Ampun, dah. Besok dah nanti kau, ya. Ampun, Jo. Ah, awak filem lah habis. Habis filem, ah. Yo, Jo, dah. Ah. Ah. Yo kan? Ah. Lah, aduh, yo, ibu dia lah. Kami dari Ajo Bulek. Cal. Pituri Ujang. Jan lupo like, komen, dan subscribe channel kami berdua. Dunsanak sadonyo. Ah. Tarimo kasih. Yang, ah, dan share lah, nak. Ya, ya, share, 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 bagian je lah, bagian je lah.